Hello viewers, once again apnan sob ke moi laga channel te welcome kura janai di ase. Aji bi apnan osor te ekdam asurit khobor ekta loi kena ahi ase. Etu asurit khobor tu ki ase koile tu, Kerala te recently internet te surface kura ekjon college students ke tai laga senior khan para rape kuri kena tai ke ekdam physically torture kuri dia etu internet te surface kuri ase. To aji laga video te etu incident kinaka take place kurise, viewers khan apnan ke janai dibo. To first te etu nokoa age te moikhan sob para janibole ki ase koile to, ragging tu hoile 1990s para India te shuru hua thakise. Etu tu hoile British khan laga copy kuri kena. First te ragging tu hoile army khan para nohoile public schools khan ke ragging tu thakise. Hoile bi aste aste etia tu hoile colleges te, universities te etu ragging laga incident tu moikhan huni pai ase. Past years te bi ragging laga incidents khan tu bishi huni kena ahi ase, aro reveal nokura khan bi bishi thakibo. Etu para moikhan bi husiar thakibo lage. Etu nimite koi ase. 1996 te University of Madras laga Vice Chancellor, tai laga only bacha Pon Navarasu koi kena thakise. To Pon Navarasu tu hoile ekta Muthia Medical College hostel te tai thakise. To tai laga roommate para tai ke morai dia thakise. Tai laga roommate laga naam tu hoile John David thakise. To huna hisab te John David para Pon Navarasu ke tai laga juta ke kiss kuribole koa thakise, ragging laga naam te. To Pon para etu ke mana nai. Namana para John David para etu chokra tu hoile morai di kena, aro morai dia piche te bi tai laga body parts tu hoile alag alag tukra kuri kena alag alag jaga te dispose kuri dia. Last te police khan para aro etu Vice Chancellor tai para FIR kuri kena etu tai laga roommate tu thurise koi kena etu thakise. Enaka hua para Madras te 1997 para loi kena anti ragging law tu pass kura thakise. To aji laga incident bi Kerala te enaka take place kurise. Huna hisab te etu incident tu hoile last year November phale hua ase koise. Hoile bi this time hi tu hoile internet te surface kura nimite etia news channel te etu laga ragging incident opor te bishi koi kena ase. Huna hisab te etu incident tu Kerala te thaka ekta town Kottayam te hua thakise. Kottayam te Government College of Nursing koi kena ekta ase. To tate pasjon senior students khan para ekjon first year student ke ragging laga naam te tai ke pura nanga kuri dise, aro tai laga private part te ekta dumbbell rakhi dise, aro compass para tai laga body ke mara thakise. To enaka mara time te bacha hala kurile bi tahan etu tu hoile fun nimite loi kena ekdam bia para torture kura etu news huni pai ase. Etu hi nohoi kena etu bacha tu ketia kandibo, muk khulibo nohole sukut khulibo, etu time te aro lotion dhali kena tahan ekdam bia para etu bacha ke torture kura ajikali internet te bishi viral hoi kena ase. To etu incident hoile etia koa nishina Kerala te ekta nursing college te hua viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia Nagaland te so far etu nishina ekdam bia para ragging kura tu huna nai. Aro etu nishina ragging tu nathakile bi bhal, moi bhabana hisab te. Kile koile students tu hoile third year hobi, first year hobi, second year hobi, niju laga capacity, niju laga capability nimite enaka college te hobi, university te hobi, schools te hobi, enaka pongcha la ase. Kun bi tate chutu dangor nai. Students khan tu hoile ektai ase, equally treat kuribo lage ekjon ekjon ke, first year, third year, second year nohoile enaka nokobo lage. Etu para moikhan bi etu nishina incident para, specially Naga manu khan ekjon ekjon ke bhal pa opor te ki ase, etu nishina kile ekjon ekjon ke ragging kuribo? Moi bi experience kura nai, aro moi bi dusra khan ke rag kura nai enaka. Moi laga school life te, college life te, aro even in universities laga life te. To moikhan sob para bi etu nishina incident para ki hoi ase moikhan learn kuribo lage, aro specially moikhan laga jaga te etu nishina tu hoile practice bi nokuribo lage, aro bhabana bi nokuribo lage. Etu para aji laga video te Kerala te recently internet te surface hua, kuntu last year November te hua, this time bi surface hoi kena etia news te nohoile ene social media te etu laga opor te bishi koi kena thaka aji laga video para viewers khan apna khan ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.